Evet, Boyabat'tayız. İnternet fenomeni Mehmet Sarıtaş'la beraber Doğaya Kaçış ekibi. Biz Selçuk hocamla beraber yeni dahil olduk bu ekibe. Nereye gidiyoruz? Boyabat Bazalt Kayalıklarına gidiyoruz. Mehmet hocamız bize orada Ben misafirim. misafirsin sen. Asım bizi gezdirecek. Boyabat Bazalt Kayalıklarına gidiyoruz. Bakalım nasıl bir yermiş. Evet, yoldayız. Nasıl gidiyoruz? Boyabat merkezden Kurusaray istikametine doğru devam ediyoruz. Boyabat merkezden yaklaşık 15 kilometre uzakta Boyabat Bazalt Kayalıkları. Çok ender bir yer. Birazdan detaylarını gittiğimizde göstermeye çalışacağım.